Pasay ke destur da Kotanî, Kotanî reyna destê xo yo rast berd sana sênê xo ser, pasay ra xatir wast, veca teber, veca teber nîst ostorê xo, şî kê pîre. Pîre ci rê werd hazir kerdîbi. Werden û simiten ra tîpîya, Kotanî çik amo ser de jû bi jû pîre rê qeşî kerd. Pîre zaf bî îsa. Kotanî rê vat, xebera serkewtîyena to her ca ra bîyî vila. Ez bilî êşîyo pê. Êşîyo pê ki to saak wina hengurak berbena arda da pasay. Kotanî aningi vetî di zêrnî dayî pîre. Heşte kî kê pîre di mand. Roza ki Zeyzani vecîna teber sona wertê gulê gulistanê pîyê xo de gêrena, a roze şî şuke. Boverê çemî de vêca dare ser, hênî dûrî ra Zeyzana xo de sêr kerd. Zerrê piskê xo helejîya, xo ra vêrd ra şî. Ebe axa Zeyzana ust ra ama kê pîre. A sewe kî kê pîre de mand. Roza bîne sefaq ra ust ra, bî aspar, ostorê xo ramit gina rae. Ostorê xo ramit, verê xo çarna ra kalê roz û şew, ebe zengîya kut binê parçonê ostorê xo ra, ostorê xo ramit. Ni gos na vêsanî ser, ni gos na têsanî ser, ni kî qefileyîş ser. Ostorê xo ramit, roza çarînî, sode safaq ra rêst çetê hîrê raw. Sêr kerd ke kalê rozê sew hao wertê çetê rawu de ronîsto, gindelka rêşe şay naa ro, gindelka rêsê sipî girota xo dest. Ostorê xo ra ama war, şi lewê kalî. Eke ama lewê kalî, çoyit pê selam da ci. Kalê rozê sew selamê Kotanî girot. Vat, ti xêr amay xorto delal. To saa ke wina hengura ke berbena berde dest pasay ya kî nê? Kotanî serê ho sana ra, vat, heya kalê mi. Saa ke wina hengurak berbena mi berde dê pasay. Kalê rozî sew ci ra pers ke, ma ti narî çikî dimay, narî çay amay, çi fetelînay, kamcî ay ser sonay? Kotanî nafa kî vat, şartê pasayo didên esto. Ezo gereko ke î şartê pasayo didênî biyarî hurindî. A rû ra amo. Şertê pasayo didênî kî ez o ki sêrî pasayî rê bilbilo zernîyêno ki qefesa zernîyên der o, î bîyerî bîyarî. Kalê rozê sew Kotan dî sêr ke, zerrê xo ci rê bî lete, zerrê xo ci rê vesa. Vat xorto delal, no kar karo do zê karê virênî ret nîyo, zaf çetin o. Hem zaf çetin o, hem kî zaf telîkelî yo. Ti bê na sewde ra ravêre. Kamo ke na raye ra şîyo, hona peyser nîyamo. Kotanî vat, Kalê min o qedirgiran, çi hêf o ke ez nê şertê to nêşkenî biyarî hurindî. Miradê mi o wo ke ez o nigêro bireşî Zeyzana xo. Kalî vat, tersê mi ters bo ke ti serê xo na raye de vîndî kerê, miradê to kî çimanê to de bimano. Kotanî va, Zeyzana xo nêreşten ra usa na raye de merden daha rind a. Seke mi to rê vatîbi, mi ver de raa bînik nêmanda. Xora ez ke şertonê pasay mîyarî hurîndî, nafa kî pasa sarê mi dano piro. To ra mineta mi awa ke ti mi rê rae salix dê, mi rê peştî vecî, ez ebe peştîna to ya nî karî kî bîyarî hurîndî. Kalê rozê sew tenê ke fikirîya, Kotan ra pers ke. Xorto delal, ma ti zanayî, bilbilo zernîno ke qefesa zernîn der o koyt der o, mesela xo çik a, ya kî nêzanayî? Kotanî vilê xo çewt kerd vat, Nê kalê min o qedirgiran, ez ni zoni bilbilo zernîno qefesa zernîn de koyt der o, ni kî zoni ke mesela xo çik a. To ra dexelet koni ke ti mi rê qalê îno bikerê. Na mesela mi rê qeşî de. Kalê rozê sew ver kerd ci, ci rê mesela hurdî hurdî qeşî kerde. Bilbilo zernêno ke qefesa zernên der o, koskê kena saê perîyo der o. Koskê kena saê perîyo de oda aya rakutene der o. Mesela xo kî, rozê kena saê perîyo caê de rastê xortê de rindekî bena. No xort sayd de bîyo, xo rê şîyo av. Nîno seke jubînî dîyo, zerrîya no kuta jubînî. Bîyê asiqî û masiqê jubînî. Hênî ke asiqî masiqî jubînî, destê nîno jubîn ra nêbîyî ya. Ama hurdmêna guman kerdê ke saê perîyo ra destur gurotene welatê xortî de zewicayene îno rê bêîmkan a, îmkansız a. Sêr kerdê ke welatê saê perîyo de jubîn restene kî bêîmkan a. Qerer dê pîya biremê serê welatê xortî, îza de jubîn de bizewicî. A rû ra kutê rae. Wexto ke kutê rae şîyî, saê perîyo eşîyo pê, eşîyo pê ke kêna xo kuta ju xortê de benî ademî dima hawa sona welatê yî. Na xeber ser ra amo ra xis. 40 zebanî fîtê ra dima, zebanîyo rê vato ke serê îno hona ke welatê mi nêvernê ra, hona ke welatê mi ra nêvecîyê teber, nêkutê welatê benî ademî, îno pê yerê. Sima êna koytî ke gurotî pê, benî ademî îza de bikisê. Kêna mi kî ebe zincila girêdê hata ke ez amo rêşto. 40 zebanî zê bulus perenê ra sonê resenê xortî bi keneka. Cao ke resenê xortî bi keneka, îza de xortî gênê pê kisenê. Kena Sayê Perîyo kî ebe zincila girê danê. Wexto ke Sayê Perîyo amo rêşto, a wext ceza da kena xo. Zebanîyo rê vato ke, îta de koşkê de girse henênî virazê ke, koşkê girse henênî virazê ke, kena mi berzê zerrê nî koşkî va 100 serrî tey de bimano, sima kî ver de nigotî kuyî. Meverdê ke va ju teyra de Heqî zî nejdîyê nî koşkî ra biperro ra. Hata ke aye ceza xo onte qedî. Fermanê Sayê Perîyo ra tepîya zebanî uza de serba keneke koşko de girso henêno rindek viraştî ke, koşk qediten ra tepîya keneke eştî ortê koşkî, verdê ke nigotî guretî. Kalo rozê sew Kotan de sêr ke qayt bî ke Kotan sas bîyo mendo. Ci ra pers ke, ti ça hên sas bîyay menday? Kotanî va, ê ma omrê kena Sayê Perîyo çiqa o ke hentayê serrî ceza da ci? Kalî vat, xorto delal, hênî aseno ke heqa perî û zebanîyo de zêde malumatê to çin o. Perî ebe zebanîyona zê benî ademî nîyî. Î en kemî 1000 serre omrê xo esto. Nafa kî Kotanî va, ma ti vace a kêna perîyo hona wes a ya kî hona wes nîya, ya kî merda? Kalî va, qe merex meke, a hona wes a. Hona î koşkî der a. Î koşkî de monena, hona ceza xo oncena. Kotanî vat, ê ma bilbilo zernîno ke zerrê qefesa de zernîn der o, o kotî ra amo ci rê? Kalê rocê sewe nafa qalê bilbil û qefeşî kerd. Mi to rê vat ke îna jubîn ra zaf hes kerdêne. Îno jubîn ra zaf hes kerdêne. Wexto ke xortî kişenê, kêneke zaf kuna xo ver. Hên ke kuna xo ver, ebe sirrê kerametê cendekê xortî kena bilbilê, kena bilbilo de zernên, ci rê qefesa de zernêne virazena. Bilbilê zernênî kî kena zerrê qefesa zernêne, bena oda xo ya rakuten de nana ro ke va o sew û sodir ci rê biwano. Qe ke nê vengê î gosê aye ro sêro. Aye ra vanê ke sando hona ke a hûn ra nêşîya, ci rê waneno hata ke a hûn ra sona. Sodiro kî ci rê waneno ke hata ke a hûn ra eşina xo. Seke mi to rê va, o 40 zebanî verê koşkê kena Sayê Perîyo de nigotî gênê. Emira Sayê Perîyo a bi çimanê hurîndî. Teyrî bîle nêtewrena ke a dormi ro biperro ra, nêjdîyê koşkî ra biperro ra. Hata ewro xeylê mordemî waşt ke serê xo biresnê koşkê kena Sayê Perîyo, bilbilo zernêno ke qefesa zernên der o, î xo rê biyerê biyarê, ama hona karê de nîyanên keşî bese nêkerdo. Jûyo ke şîyo nêjdî keberê koşkî, zebanî o guroto pê kisto, letî kerdê, mavên xo de parçe parçe kerdê werdê. Aye ra ke to rê nêşeta mi awa ke bê hona ke rîyo nî kay ra ravêre, mebe sebebê canê xo. Kalî se ke ke Kotan vatena xo ra nêvêreno ra. Qeşa xo de maneno, bêters û bêsik xo ver dano. Dima kî Kotan rê vano, helal bo to rê xorto delal. Ti mordemo de gêray, nêtersenay, nê kî serba miradê xo çetinî ra remenay. Hên wed bo ke çi ke mi dest ra êno, ez serba to biyarî hurîndî. Kotanî vat, ez to rê minetdar o kalê mi. Hên wad bo ke ez kî hata merdene to xo vîr ra mekerî. Na xeber ser kalî vat, seke mi to rê vat, bilbilo zernêno ke zerrê qefesa zernên de, koşkê kena Sayê Perîyo der o, oda aya rakuten der o. Qefeso zernênî kî zincila zernên ra ninga maqatê cilê kena, cila keneke ra girêdayîs o. Kena Sayê Perîyo çi wext vecîyî teber, baxçe de bigêro, ebe kilitê zernêna zincila qefesi kena ya, qefesi gêna xo dest, bena xo de baxçe de fetelnena. Wexto ke gêrena ya, êna oda xo ya rakutene, reyna qefesi bena a zincila zernên ra girê dana. Kilitê zincilê zernênî kî gêna kena pistinê xo, pistinê xo de darena wê. Ama hên bike ke matê ci mebê, matê ci mebê memanê. Ti ke hêzê xo mevecîyî, binê tesîrê rindekîya kena Sayê Perîyo de bimanî, hes û aqil to ser ra sono. Hes û aqil to ser ra ke sero, a taw ti hên cayê xo de bena husk û kolî monay. Matê ci manenay, hata ke Sayê Perîyo be xo vecîya ama. Xora ke Sayê Perîyo vecîya ama xeleşayîsa to çin o alroz. Xeleşîya to asiro çin a. Kalî ke nanî vat, Kotan hetê ra sermîya, hetê ra kî huya. Nê, kalê mino qedirgiran, nê. Xora ke çi hes û aqil mi ser de esto, o kî kuto zeyzana mi dima şîyo. Aqilê mi serê mi de nîyo xora. Aqilê mi zeyzan der o. Kalê rozê sewe qayt bî ke Kotan mesela tenê sist vindeno. Ebe bezika xo ya raa ke sonê nênê, a rae muskite ci. Qal ard ra zebanîyo ser. Ci rê vat, raa ke ti ci ra sonay, Onca na raa ke sonê nêsonê, şayîna nêşayîna, raa şayîna nêşayîna. Zê dolma vîrî to ke hawt koy pê xo de verday, sonay resenay çetê de raa, sonay resena de çetê de raa bîne. Seke ti zanay raa hetê raştî sona resena Kela Zebanîyo. Raa ke hetê çepî ra sona kî, a kî sona resena koskê kena Sayê Perîyo. Ti gereko raa hetê çep bîyerê xo ver serê. To ke raa hetê çep girot xo ver şîyay, dûrî ra koskê kena Sayê Perîyo aseno, vênenay asiro. Kosk ke to ra asa, onca ostorê xo kosk ra dûr cayê de girê de. Bêveng, bêseda, dizdên ke so nêjdîyê koşkî. Ti ke şîyay nêjdîyê koşkî, vênenay ke 20 zebanî hetê raştî de, 20 zebanî kî hetê çepî de nigot der ê, nigotî gênê. A waxt kalî qêşa xo birnê, Kotan de sêr kerd. Hela taba terseno ya kî nêterseno. Qayt bî ke Kotan qe nêterseno. Zerrî ro can ra gos nano kalî ser. Kalê hêrdîsipî 40 morekê hûnî vetî day Kotanî. Juyî kî mola de barîkeke dê ci. Kotanî morekê hûnî girotî kerdî cêbê xo. Mola barîkeke giroti piro sêr kerd. Taba fam nêkerd ci ra. Ama xo xo rê vat ke kalê mino roz be sewo çîyê zano ke sebebê xo esto ke na dê mi. Demaq ke çîyê rê lazim a. Girot a kî kerde werte tîrê tîrvanonê xo. Dima kalê rocê sew ver kerd ci, ci rê mesela zebanîyo qêşî kerde. Nî zebanî tima pay ra manenê, ningo ser o manenê, ningo ser o hên ra sonê. Ay ra jûyo ke sono xapîno, hênî zanenê ke îna daîm heşayî xo, îna daîm hesarê xo yî. Ama hên nîyo, wexto qefilîyay pay ra sonê hên ra. Zebanî wexto qefilîyay hên pawo ningo ser o sonê hên ra. Hadarê xo finde. Hata ke to çimê yîno yakerdî nêdî, meso lê yîno. Xora ke çimê yîno yakerdî, bizan ke îna hên der ê, a waxt so lêwo. Nêbo nêbo ke zebanî hewretê to bê. Xora ke zebanî to bivênê, ti zê milçik biperê ra kî no dest xeleşayîna to çin a. A rû ra zaf hayî finde. Wexto ke çimê yîno yakerdê, a taw so lê yîno. 40 morekonê hûn bîyê, hergo jû berz gosê jû zebanî. Kiltê kiberê tebîrî, zebanîyo ke tam verê kiberî de pawo findeto, ebe 40 gira girêdayîso menê î ra girêdayî yo. Qayîsê menê zebanî ebe simserê xo ya, ya kî ebe kardîya mebirne. Nêbo ke ti kardîya xo ya ya kî simserê xo ya bibirnê. A waxt sirrê kilitî beno vîndî. Kilit to dest de beno zê wel, bê kilit monayî. Aye ra ke sebira jû be jû giri 40 giri ake. Meterse, zebanî nêeşînê xo. Çike moreka hûn gosê yîno der a. Hento ke moreka hûn gosê yîno der a, îna nêeşînê xo. Aye ra meterse. To ke karê xo qedina, keberê teberî ake, so verê keberê koşkî. Keberê koşkî pey ra kilit o, pey ra kilit kerdo. Kilitî kî kiberî ser lona kilitî der o. Mola barîya ke mi da to, a mole bîyî, mavênê kiberî bi sömigî ra ton de zerre. To ke mole binê sömigî ra ton dê zerre, mole to dest de bena moro barîkek. Meterse, morî binê sömigî ra raverde sêro. Hata ke morî kilit ebe fekê xo ya girot pê, lone ra vet. Wexto ke morî kilit lone ra vet, morî peyser bionce bêro. To ke kilit fekê morî ra girot, mor tepîya to dest beno mola barîkeke. Kilitê koşkî bîyî, keber ya ke, bêveng û bêseda odawu ro ravêre so odaa pêne. A odaa pêne odaa rakutena. Ti ke şîyay odaa rakutene, moreka hûnîya ke to de menda, ayî kî berze gosê kena Sayê Perîyo. Kilitê qefesa zerrnên, seke mi to rê vatîbi, wertê pistinê kena Sayê Perîyo der o. Wertê pistinê aye de wedardayî yo. Kilit bîyî, zincila qefese ake, qefese bîyî rayê kuyî. Rayê kuyî bê. Nêbo ke ti xeletîye bikerê, matê rûyê kena Sayê Pasayî bê. A siro bena sebebê canê xo. Hadarê xo finde. Kalê rocê sew ke nanî vat, Kotanî reyna minetdarîya xo arde ra zon, ust ra, ci ra kilê xo birna, xatirê xo waşt, gina raye. Xatirê xo waşt, nîst ostorê xo vêce raye. Pesew nêvat, peroz nêvat, zaf şî, senik şî, çiqa ki şî, hawt koy pê xo de verdayî. Hawt koy ki pê xo de verdayî, ama rêşt çetê de raye. Çetê raye de findet. Raa ke hetê çepî ya, raa ke hetê çepî ra sona koskê kena Sayê Perîyo, a raye giroto xo ver, sana ci şî. Çiqa ki şî, Heq zano. Waxtê perojî ama nêjdîyê koskê kena Sayê Perîyo de vêca. Ostorê xo ra ama war, ostorê xo merge de girê da, ostorê xo biçero. Be xo kî hên qefileyî bi ke hên ra şî. Hênî xorî hên ra şî ke hênî xo de zewzanî dîyî. Hêno ke dî hênî hên tesîrê ci kerd ke bîrdan de xîl bî ust ra xo ser. Sêr ke ke roc şîyo ko ra. Êndî her ca bîyo ting û tarî. Giran giran hetê koşkê kena Sayê Perîyo ser şî. Nêjdîyê koşkî de xo dard we. Xeylê waxt zebanîyonê verê kibêr ro sêr ke. Qayt bî ki çimê tedîne akerdê. Bêveng û bêseda şî nêjdîyê kiberê teberî. Seke ki zebanî hûnê xorî der ê. Morekê hûn cebê xo ra vetî, hergo jûyî eştî goşê jû zebanî. Zebanîyo ki werte de, zebanîyo ki verê kiberî de werte der o, ama lê î. Gêra kilit, dest ke menê zebanî ver ra, qayîsê zebanî kerd ya, sê kerd ki kilit hawo menê zebanî ver ra girêdîyayî yo. Ebe sebir û usula giran giran 40 girê kerdî ya. 40 girê kerdî ya, kilit werte ra girot xo dest, şi verê kiberê koşkî. Pesewe bî, asme vecay bi, asma zerde êndî sewlî dêne dîna ser. Mordemî xo ver de her çî ferq kerdêne. Şi verê koşkî, gos na koşkî ser, qe cayê ra vengê nêama, vengê nêêşa pê. Mola xo ya barîkeke girote xo dest, mola barîkeka ke kalê rocê sewe dayî bi ci, tîrê turvaneyê xo ra vete, mavênê sobika kiberî ro ton dê ra zerre. Mola barîkeke dest de bî mor. Êmê zerrî de oncî cor. Kilitê kiberî girot pê kerd fekê xo. Wexto ke morî kilit kerd fekê xo, lon ra vet, a wext vengê ama gos ro. Bî piro, moro barîkek mavênê kiberî bi somigî ra peyser ont, ont teber. Wexto ke mor ont, fekê mor ra kilit girot, mor tepîya bî molika barîyî. Mola barîkeke girote onca eşte ortê tîr û tîrvanonê xo. Kilit girot xo dest, keber kerd ya, giran giran bêveng kut zerre. Jû bi jû verê keberûnê odawu ra vêrd ra, gos na ser, qe cayê ra veng gos ra nêşî, vengê nêama. Hata ke şî reşt oda peyêne. Verê keberê oda peyêne de vengê bilbilî ama ra gos, vengê bilbilî êşa pê. Kotanî zana ke na oda, oda rakuten a, oda kêna sayê perîyon a, kêna sayê perîyo hona nêkuta ra. Bilbil ci rê waneno, hênî wes waneno ke, hênî wes waneno ke, va xo rê hên ra sêro. A rû ra verê kiberê oda de, verê kiberê oda rakutene de nîst ro. Bêveng, bêveng xo rê gos na seda bilbilî ser. A waxt xeyalê xo de Zeycanî dî oncî. Zeycan ame virnîya çimo. Çi tawo ke vengê bilbilî birîya, sukutîyî peyda bîyî, zana ke êndî kêna sayê perîyo hên ra şîya. Cayê xo ra ust ra, keberê oda rakutene kerd ya, yawas yawas kut zerre. Eke kut zerre, kêna sayê perîyo maqatî ser ra cile de bîyî. Bêveng û bêseda şî lewê kêneke. Moreka hûnî, moreka hûnîya pêna ke tey monda, cebê xo ra vete, kerde gosê kêneke. Kêneke hên rindeke bî ke hatê ra asma zerde sewlî dêne, hatê ra kî kêna sayê perîyo sewlî dêne. Kotanî hebatonê xo ra çimê xo qapan kerdî. Zeycan ardi xo vîrî. Ardi xo vîrî ke binê tesîrê kêna sayê perîyo de memono. Dima çimê xo oncî kerdî ya. Bi gocegonê entarî kêna sayê pasay ro, hata verê na kî jû bi jû kerdî ya. Onca senik mand ke hês û aqil serê Kotan ra bivecîyo. Waxt mand ke matê ci bo, mato ci bo hên bimano. Vatena kalê rocê sewo amê vîrî. Reyna çimê xo kerdî qapan, ebe destê xo ya wertê pistinê kêneke ra kilitê qefesa zernêne vet. Reyna kî kêna sayê pasay ro sêr nêkerd. Şî lewê qefesi. Ebe kilitê xo ya, ebe kilitê destê xo, sala kilitî kerde ya, qefesi zincir ra xelesnê ra, girote kerde heqibê xo, vêca teber. Kosk ra vêca teber, wertê zabanîyo ro kiberê teberî ra kî vêca teber, şî rêst ostorê xo. Ostorê xo zeng kerd, gem kerd, bî aspar, si amay bi a biçimik gêra ya. Wexto ke ama çete de rawu de vêca, ostorê xo bîrden bîre findet. Cayê xo de mend. Kotanî se kerd, se nêkerd, ostor cayê xo ra nêlewîya. Êndî Kotanî zana ke çîyo de talîkalî esto. Ostor ra ama war, xo eşt bi jû kemere. Nata seke, bota seke, hela çik o, ostor çay findeto, ostorî çik dîyo. Sêr kerd ke dûr ra dûr ejdera êno, çi ke kuno ver, sipino wê xo, onceno zerrê xo. Kotanî dest eşt turikê xo, tîrê tîrvanûnê xo, mavênê tîrê tîrvanûnê xo ra tîrvaneyê xo girot xo dest. Her ke şî ejder bî nejdî. Kotanî reyna ke dest eşt turikê xo, mola barîkeka ke kalê rocê sewo dayê bi ci, a kut ra dest. Êndî firsend nêmand ke mola barîkeke rono. Jû tîrê turik ra vezo, tîrvanê xo ra kero. Bî mola barîkeke ro, kerde tîrvanê xo ra, nîsan girot, mole tîrvan ra verdê ra. Mole şî ginê ejdîyarî, sek mole ginê ejdîyarî, ejdîyar şerqîya, hênî hurînda xo de pêda dî mond. Vengê xo rêşt herd û asmên. Dima kî adir gina piro, ejdîyar vêsa bî wele. Kotan ke çetê rawu de ejdêr ra xeleşîya ra, bî aspar, ostorê xo ramit, ostorê xo zê pukeleke ramit, roza hawtîn de san ra ama rê çetê hîrê rawu. Ostorê xo ra ama war, şî lewê kalê sew rozo. Şî lewê kalê rocê sewo. Selam da, selam girot. Heqibê xo ra qefesa zernêna ke bilbilo zernên têde ro vet, muskit kalî. Ci rê vat, kalê mino qedirgiran, Mi na dolimi kî saa to ra no kar ard hurîndî. Ez to rê hata merdene minetdar o. Kalê rocê sewu zaf bî sa, çimê xo beriqîyê. Kotanî sêr kerd, ci rê vat, To karo de henên ard hurîndî ke hata ewro qe nêbîyo nêşîbê keşî. Hermî dosanê to ra qehet kemî nêbo. Axirîya to ebe to xêr bo. De bî so, bere bide pasay, birese miradê xo. Kotanî ke tenê kalê rocê sewu de cimat kerd, ust ra nîst ostorê xo, gina raye. Hîrê rocî hîrê sewi têdima ostorê xo ramit. Roca çarînî verva sodir, tîja homete ke rûyê xo nazik nazik muskit dîna gorî, ama welatê pasay de vêca. Ostorê xo ramit verê saraya pasay, xebere şî reste pasay ke Kotan amo. Pasa çiqa ke bî sa, onca kî înam nêkerd ke bilbilo zernên xo de ardo. Sereskerê xo verba Kotanî rusna, Kotan da ardene. Kotan ke kut maqamê pasay, ver de bî çewt, destê xoyo rast berd na serê sêneyê xo, selam da pasay. Pasay selamê Kotanî gurot, ebe meraxa ezel ra ci rê va, Ti xêr amay, xorto delal. To şertê mino didênî kî ardo hurîndî ya kî nêardo hurîndî? Kotanî bilbilo zernên ke qefesa zernên der o, heqîbeyê xo ra vet, virnîya pasay de masa ser o na ro. Vat, Heya pasayê welatî, ez haqa nî karî de kî amo. Ez şîyo koşkê kêna sayê perîyo, kêna sayê perîyo. Mi no bilbilo zernêno ke qefesa zernên der o, oda ay ra, oda aya rakuten ra gurot, to rê gurot ard. Seke Kotanî bilbilo zernêno ke qefesa zernên der o masa ser ro na ro, qalê koşkê kêna pasayê perîyo kerd. Pasa û vezîro, sereskero ebe meymano ra sas bî, fekê têdîne yakerde mond. Sopê ra tepîya pasay sasbîyayena xo arde ra zon. Vat, Ti raşta ke mordemo de xaso kêray. Ez zaf bîyo sa ke mordemê zê to bîyo talibê kêna mi. Pasay ke naye va, sereskerî kî vat ke, Heya pasayê mi, vatena to raşt a. Nî xortê delalî haleta de hêwle Heq kerda. Vezîrê pasay kî xo nêgirot pê vat, Seresker rast vano, haleta en hêwle kî kêna tuya rindek û delal a. Pasa xo xo rê fikirîya. Seke awke girîna, seke awke girîna, kel dana, zerrê Kotanî hênî bî germ, girîya, kel da. Xo xo de vat, Ti vazê pasa ebe şertê hîrêyin de kêna xo dano mi ya kî nêdano mi? Garantîyê na xebere çik o? Xelê zeycan ama çimo ver. Sopê bî mest, xo ra vêrd. Hona ke Kotan xel kerdêne, şertê xoyê hîrêyine ama pasayî vîrî. Pasayî vat, Nê, nê, î hona kêna mi heq nêkerda. Gereko ke hona şertê mino hîrêyin bîyaro hurîndî. Xora zeycan ra berî kî haletî maletî qe omrê Kotanî de nêbîyî. Aye ra pasayî rê va, Eke destûr danay şertê xoyê hîrêyine mi rê vaze ke ez raye kuyî, ningê rew sêrî şertê tuyê hîrêyin peyênî kî bîyarî hurîndî. Na wastena Kotanî dima pasayî va, Hay hay, şertê mino peyênî kî jû pers a, jû merexkerden a. Persa mi awa ke Gulî Sinêmî rê se kerdo ke Sinem Gulî dest de axuzar mando? Gulî Sinêmî rê se kerdo ke Sinem Gulî dest de axuzar de mando? So bifetelî, bivêne, Gulî bi Sinêmî dima kuyî, cewabê persê mi bimuse, bê mi rê vaze. Pasay ke şertê xoyo hîrêyin ci rê vat, destûrê şîyayene da ci, Kotan pasay ver de reyna bî çewt, ci ra xatirê xo wast, serayî ra vêca teber. Şî bî aspar, ostorê xo ramit hetê kê pîre ser. Xebera serkewtena Kotanî her ca ra bîbî vila. Milet na hêm de, a hêm de, raye de bi Kotan de sêr kenê. Na dolime hem Kotan hem kî ostorê xo zaf qefelîyaybi. Taqet ra kutîbi. Aye ra ke Kotan di hêştî kê pîre de mand. Wertê nî di hêşto de di rey şî verê çemî, dûrî ra zeycana xo de sêr kerd. Her ke şî kila zerrê xo bîyî gurr, kila zerrê xo bîyî girs. Zê dara çamî adir nîst canê î ra, canê royê î ra vêsa. Êndî nêşkîya ke tebat kero. A sewe tebarikê xo dî, roza bîne sodir safaq ra ust ra, aspar bî, virnîya xo çarnê ra kalê rocê sewe, ebe zengî kut ostorê xo ra, ostorê xo ramit, zê tîr û turvano perra ra, çim ra bî vîndî. Onca qe cayê de nêfindet. Hîrê roj têdima ostorê xo ramit, hata ke roza çarîne sodir safaq ra ama rêst, ama rêşt cetê hîrê rawo. Ama ke rêşt cetê hîrê rawo, sêr kerd ke kalê rocê sewe hao onca hatê ra rêso sipî keno ya, hatê ra kî destê xoyo bîn de kî keno gindelike. Ostorê xo ra ama war şî lewê kalî, ci ra kele birna. Kêf û halê jubîn perskerden ra tepîya, kalê rocê sewe ci ra pers ke, To bilbilo zernên ke qefesa zernêne de berd resna pasayî ya kî nêresna ci? Kotanî va, heya kalê mi. Mi berd resna pasayî. Pasa zaf bî sa. Dima kî kalê rozê sewe Kotanî ra pers ke, ma na dolime sonay kotî? Şertê pasayo peyên çik o? Çik anay hurîndî? Kotanî qalê şertê pasayî kerd. Şertê pasayî uwo ke ez o sêrî bifetilî, mesela Guli bi Sinîm ra bimusî, bêrî cewabê persê pasayî bidî. Kotanî Kinanî vat, kalê rozê bi sewe sopê sas bî mond. Dima destê xo kerd hêrsa xo ya sipî ra, ci ra pers ke, ma persê pasayî çik o? Kotanî va, pasa wazeno ke bimuso, ela Guli Sinîm rê se kerdo ke Sinem Guli dest de axuzar der o, axuzar de mando. Na vatena Kotanî ra dima kalê rozê sewe îdî sêr ke xorî xorî fikirîya. Dima ebe vengê nerm û zelale vat ke, nê nê xorto delal nê, bê na sewda ra ravêre. Mekuyî çîyo nêbeno, mekuyî çîyê nêbîyayên dime. No karo ke ti na dolime gureto xo ver bêîmkan o. Qe îmkanîya xo çin a. Hata ewro zaf mordemî kutî na mesela dima, kutî mesela Gul bi Sinêm dima. Ama mesela Gul bi Sinêmî musayîne hona neşîbê keş nêbî. Ay ra hona serê dîna ra vila nêbîya. Hênî zê sir findeta. Kalê rozê sewe ke nanî va, sebrê Kotanî tenê bî teng. Zindikê axmeyê ci bî. Araq da. Ust ra sopê pêya mond, dima ama kîsta kalî de nîst ro. Ci rê vat, kalê min o qedirgiran, mi to rê vat ke na raye de serê mi danîno piro. Na dawa ra raverdena mi kî bêîmkan a. Ez nika na dawa ra bitexelî, onca serê mi sono. Ez o mecbur ya şertê hîrên biyarî hurîndî, bireşî miradê xo, ya kî ez îta ra agêrî sêrî, pasa serê mi piro do. Ebe na xebera axe zêzena mironi ya kî fermanê xo ebe xo dêşte nusnoni, serê xo bon teslîmê pasay koni. Raa de bîne kî çin a. To ra dexelat koni ke ti na dolime kî mi de peştî bê, peşdar bê. Ra olax mi rê salix dê ve ez saa to ra heqa nî karî de kî bêrî. Kalê rozê sewe sê kerd ke dîna rijîyê Kotanî ser. Çimê xo ver de bî tarî. Xelê zeycanî her ke şî çimonê yê ver bî dûrî, bî vîndî. Tope vengê Kotanî birîya. Xelê ke mand kalî vat. Kotanî kalî rê vat, nê kalê mi nê, mi hêş û aqilê xo nêkerdo vîndî. Ama rindekîya zeycanî hes aqil mi ser ra guroto berdo. Waxtê ke kelî berbî bî, axnî ginê, ginê senê Kotanî ro. Ebe hîstoranê çimanê xo ya qayîtê kalî bî. Ci rê vat, ya wayîrê rozê sewe, ez zoni ke her çi to ra ayan o. To ra mineta mi awa ke saba seveknayena canê mi, oxirê mi teng, ra olaxê mi mi ra kêm meke. To nêbîyay ke vat, mordem ke ra ca kerd, wayîr ra kî mirad beno. Mi xo eşto bextê to. Miradê mi çimonê mi de meverde. Kotan Kinanî vat, zerrê kalê rozê sewe zaf ci rê vêsa. Tenê ke fikirîya, ci rê vat, no kar ne mando saa ke wina hengura ke berbena, ne kî mando ardena bilbilo zerrnêno ke zerrê qefesa zerrnên der o. No kar hem zaf karo çetin o, hem kî zaf tehlikelî yo, hem kî zaf waxt wazeno. Aye ra ke qeşonê mi rind gosê xo ke. Qeşonê mi gosare ke, gosê xo ra ke. Kalê rozê sewe ke nanî vat, fer kut çimonê Kotanî. Teqet ame kuçokanê Kotanî. Vat, gosê mi vatena to ser o. Ti kerem ke qalê mesela Gul bi Sinêm bike. Kalê rozê sewe vat, xortê min o delal, ez mesela Guli bi Sinêmî çik a, çi tabawa nêzono. Ez hende ke zononi ke mavênê Guli bi Sinêmî de çîyo de zaf muhîm vêrdo ra. Esl neslê na mesela çik o, çi waxt se bîyo, aye nêzono. Tek jû raa de xo esta. Ti gereko sêrê mesela Guli bi Sinêmî, Sinêm ra pers kerê. Va o to rê qeşî kero. Î ra ber kes hona esl neslê na mesela nêzano. Ama ê Sinêmî kî tek jû şertê de xo esto. Kamî rê ke mesela xo qeşî bikero, serê yî dano piro. Kotanî vat, kalê mi, mi to rê vatbî ke mi ver de raa bîne çin a. Hênî bo kî, nanî bo kî, peynî de serê xo don piro na sarbena rae. Kalê sewe ro ci rê va, welatê Sinêmî hênî dûr o ke ninga benî ademî, ninga qulê di ningî hên rehet nêkuna ci. Wexto ke mesela wertê Gule bi Sinêm ra vêrda ra, Sinêm waşto ke Gule bikîso, dima kî xo bikîso. Ama qemîşê Gule nêbîyo ke aye bikîso. Tam 40 roz û 40 sew wayîrê xo rê minete kerda ke ya canê î bi Gula pîya bîyero ya kî îno çimonê benê adem ra dûr fîyo ke va kes sirrê îno mezano, na mesela meyêşo pê, cayê de mêro qeşîkerdene. Mineta xo nêjdî wayîrî de qebul bîya. Roza bîn sodir ke bîyo hêsar, benî adem ra dûr, Gule bi xizmetkaronê xo ya pîya mekanê xo de, mekanê xo yê bîn de dîyî. O no, ninga benî ademî hên rehet nêkuna mekanê Sinêmî. Jûyo ke ebe sirr û keramete reşto mekanê Sinêmî, mesela îno Sinêm ra gos na ser, o kî canê xo ra bîyo. Sinêmî serê yî do piro. Kalê rozê sewe ke nanî va, qeşîya xo birnê, Kotanî de tenê seyr kerd, hela taba terseno ya kî nêterseno. Qayît bi ke rûyê Kotanî de qe nîsanê tersî çin o. Ci rê salix da. Ti onca na raa şayêne nêşayêne bîyî xo ver, so, to ke hawt koy eştî pê xo, pê xo de verday, sona rastê çetê de rae benay. Sek mi to rê daha raverîk tarîf kerdîbi, raa ke hatê raştî ser şikîna, sona Kela Zebanîyo de vecîna. Raa ke hatê çepî ser şikîna, a kî sona koskê kena Saê Perîyo de vecîna. Ti ne raa hetê çepî ra ne kî raa hetê raştî ra meso. Ti xo dust de hên werti ra, hên wertê dar û berî ra, wertê der û derxalo ra, birr û tirr ra, piro de so. Hata ke to hawt koyê bînî xo dime verday. Şayê rastê Kela Cino bîyayî. To ke Kela Cino dîyî, ne xo wedare, ne kî biterse. Xora ti se bikerê kî cinî to vênê, ênê to gênê pê. Cino ke ti dîyayî, îno de mekuyî ceng. Qayeta to ebe înona nêsona. Ti ke îno de ceng kuyî, î to kenê çivik û çivik, ne canê to mono, ne kî royê to mono. Îno dest de xeleşayena to nêbena. Ti ke kuta îno dest, selamê Avdel Musayî îno rê vace. Vace ke selamê Avdel Musayî sima rê esto. Î qarsê to nêbenê a waxt. Hên bike ke kulika cino ra jûyî xo dest vîyî. A kulike to rê peydo lazim bena. To ke kulika îno ra jûyî fîte ra xo dest, ti biwazê mewazê kî, ti biwazê mewazê kî, î to de kunê ceng. Eke îna to de kutî ceng, ti ci rê vace ke topa wayîr û starê dîna û dare sima ro gino. To ke hên va, hergo jû cine hetê ser perrena ra, yaxeyê to îno dest xeleşîno ra. Yaxeyê to ke îno dest xeleşîya ra, a kulika ke to îno ra giroto serê xo ser ne. A taw ti hem çim ra benay vîndî, keşî ra nêasenay, hemî kî namê senê mekanî zerrê xo ra vernenay ra, kulika cino to ay ser benê. Ti ke biresê mekanê sinîmî, ancax ebe kulika cinona resenay mekanê sinîmî. Ti ke şiyay reştayê mekanê sinêmî, kulika cino xo ser ra veci, baxçeyê sinêmî cayê rind de wedare. Wedare ke kes raye mebero ser. Dima bitekne so lewê sinêmî. Sinem çiqa ke amayîna to rê sas bo kî, mordemo de kamil o. Hîrê roj to keno meyman. Roza çarîne sebebê amayîna to to ra pers keno. To ke persê xo ci ra pers kerd, cewabê persê xo ci ra waşt, o waştena to qebul keno. Roza bîne berberê sinêmî porrê to tereno, xizmetkerê awk kenê to ro, to anê huzbarê sinêmî. Sinem xizmetkaronê xo berberê xo ya rusneno qonax, ver keno ci, mesela xo to rê qeşî keno. Mesela xo ke to rê qeşî kerde, qedinê, dore êna sere pirodayîsê to. Sinêm ke to rê vat, êdî urzi şartê mi bîya hurindî. Ti a waxt sinêmî ra minete bike. Vaze ke, ez zoni ke ti serê mi danay piro. Hona ke to serê mi nêdo piro, to ra mineta de mi esta. Eke mineta to pers keno, ci rê vaze ke, ez wazon ke hona ke to serê mi nêdo piro, hona ke ez nêmerdo, rêyê vêcî teber, baxçeyê to de mirdîya xo ya xo rind mird kerî. Baxçeyê to de mirdîya xo rindekîya na dîna de sêr kerî. Mi ke baxçeyê to de rindekîya na dîna de mirdîya xo ser sêr kerd, dima bêrî xo teşlîmê to kerî, to serê mi piro dê. Sinêm ke mineta to qebul kerde, so baxçe de xo biresne kulika cino. Kulike serê xo ke çimo ra vîndî bi. Eke raxeleşî, ebe kulika cinona sinêm dest de xeleşîna ra. Zobîna kî xeleşayîna to çin a. Garantîyê na xebere çik o? Xelê zeycan ama çimo ver. Sopê bî mest, xo ra vêrd. Hona ke Kotan xel kerdêne, şertê xo yê hîrêyine ama pasayî vîrî. Pasayî vat, Nê, nê, î hona kêna mi heq nêkerda. Gereko ke hona şertê mino hîrêyin bîyaro hurîndî. Xora zeycan ra berikî, haletî maletî qe omrê Kotanî de nêbîyî. Aye ra pasayî rê va, Eke destûr danay şertê xo yê hîrêyine mi rê vaze ke ez raye kuyî, ningê rêwî serî, şertê to yê hîrêyin peyênik bîyarî hurîndî. Na wastena Kotanî dima pasayî va, Hay hay, şertê mino peyênikî jû pers a, jû mereqkerden a. Persa mi awa ke Gulû Sinêmî rê se kerdo ke Sinem Gulû dest de axuzar mando? Gulû Sinêmî rê se kerdo ke Sinem Gulû dest de axuzar de mando? So bifetelî, bivêni, Gulû bi Sinêmî dima kuyî, cewabê persê mi bimusi, bê mi rê vazi. Pasay ke şertê xo yo hîrêyin ci rê vat, destûrê şayîne da ci. Kotan pasayî ver de reyna bî çewt, ci ra xatirê xo wast, serayî ra vêca teber. Şî bî aspar, ostorê xo ramit hatê Kepîre ser. Xebera serkewtena Kotanî her ca ra bîbî vila. Milet na hêm de, a hêm de, raye de bi Kotan de sêr kenê. Na dolime hem Kotan hem kî ostorê xo zaf qefelîyaybi. Taqet ra kutîbi. Aye ra ke Kotan di hêştî Kepîre de mand. Wertê nî di hêşto de di rey şi verê çemî, dûrî ra zeycana xo de sêr kerd. Her ke şî kila zerrê xo bîyî gurr, kila zerrê xo bîyî girs. Zê dara çamî adir nîst canê î ra, canê royê î ra vêsa. Êndî nêşkîya ke tebat kero. A sewe teberikê xo dî, roza bîne sodir safaq ra ust ra, aspar bî, virnîya xo çarnê ra kalê rocê sewe, ebe zengî kut ostorê xo ra, ostorê xo ramit, zê tîr û turvanu perra ra, çim ra bî vîndî. Onca qe cayê de nêfindet. Hîrê roj têdima ostorê xo ramit, hata ke roza çarîne sodir safaq ra ama rêst, ama rêşt çetê hîrê rawo. Ama ke rêşt çetê hîrê rawo, sêr kerd ke kalê rocê sewe hao onca hatê ra rêso sipî keno ya, hatê ra kî destê xuyo bîn de kî keno gindelike. Ostorê xo ra ama war şî lêw kalî, ci ra kele birna. Kêf û halê jubîn perskerden ra tepîya, kalê rocê sewe ci ra pers ke, To bilbilo zernên ki qefesa zernêne de berd resna pasayî ya ki nêresna ci? Kotanî va, Heya kalê mi, mi berd resna pasayî. Pasa zaf bî sa. Dima kî kalê rocê sewe Kotanî ra pers ke, Ma na dolime sonay kotî? Şertê pasayo peyên çik o? Çik anay hurînde? Kotanî qalê şertê pasayî kerd. Şertê pasayî uwo ke ez o sêrî bifetilî, mesela Guli bi Sinîm ra bimusî, bêrî cewabê persê pasayî bidî. Kotanî ke nanî vat, kalê rozi bi sewo sopê sas bî mond. Dima destê xo kerd hêrsa xo ya sipî ra, ci ra pers ke, Ma persê pasayî çik o? Kotanî va, Pasa wazeno ke bimuso, ela Guli Sinîm rê se kerdo ke Sinem Guli dest de axuzar der o, axuzar de mando. Na vatena Kotanî ra dima kalê rozî sewo îdî sêr ke xorî xorî fikirîya. Dima ebe vengê nerm û zelale vat ke, Nê nê xorto delal nê, bê na sewda ra ravêre. Mekuyî çîyo nêbeno, mekuyî çî nêbîyayîn dime. No karo ke ti na dolime gureto xo ver bêîmkan o. Qe îmkanîya xo çin a. Hata ewro zaf mordemî kutî na mesela dima, kutî mesela Gul bi Sinêm dima. Ama mesela Gul bi Sinêmî musayîne hona neşîbê keş nêbî. Ay ra hona serê dîna ra vila nêbîya, hênî zê sir findeta. Kalê rozê sewe ke nanî va, sebrê Kotanî tenê bî teng, zindikê axmeyê ci bî. Araq da. Ust ra sopê pêa mond, dima ama kîzda kalî de nîst ro, ci rê vat, Kalê mino qedirgiran, mi to rê vat ke na raye de serê mi danîno piro. Na dawe ra raverdana mi kî bêîmkan a. Ez nika na dawe ra bitexelî, onca serê mi sono. Ez o mecbur ya şertê hîrên biyarî hurîndî, bireşî miradê xo, ya kî ez o îta ra agêrî sêrî, pasa serê mi piro do. Ebe na xebera axê zeyzena mironi ya kî fermanê xo ebe xo dêşt de nusnoni, serê xo bon teslîmê pasay koni. Raa de bîni kî çin a. To ra dexelat koni ke ti na dolimi kî mi de pêştî bê, pêşdar bê. Ra olax mi rê salix dê ve ez saa to ra heqa nî karî dîk bêrî. Kalê rozî sew sê kerd ke dîna rijîyê Kotanî ser. Çimê xo ver de bî tarî. Xelê zeyzanî her kî şî çimonê yê ver bî dûrî. Bî vîndî. Tope vengê Kotanî birîya. Xelek mand, kalî vat. Kotanî kalî rê vat, Nê kalê mi nê, mi hêş û aqilê xo nêkerdo vîndî. Ama rindekîya Zeycanî hes aqil mi ser ra guroto berdo. Wextê ke keli berbî bî, axnî ginê, ginê senê Kotanî ro. Ebe hîstoranê çimanê xo ya qayîtê kalî bî. Ci rê vat, Ya wayîrê rozî sew, ez zoni ke her çi to ra ayan o. To ra mineta mi awa ke seba seveknayena canê mi, oxirê mi teng, ra olaxê mi mi ra kêm meke. To nêbîyay ke vat, mordem ki ra ca kerd, wayîr ra kî mirad beno. Mi xo eşto bextê to. Miradê mi çimonê mi de meverde. Kotan ke nanî vat, zerrê kalê rojê şewe zaf ci rê vêsa. Tenê ke fikirîya, ci rê vat, No kar ni mando saa ke wîna hengura ke berbena, ni kî mando ardena bilbilo zerrnêno ke zerrê qefesa zerrnên der o. No kar hem zaf karo çetin o, hemî kî zaf tehlikelî yo, hemî kî zaf waxt wazeno. Aye ra ke qeşonê mi rind gosê xo ke. Qeşonê mi gosare ke, gosê xo ra ke. Kalê rozê sewe ke nanî vat, fer kut çimonê Kotanî. Teqet ame kuçokanê Kotanî. Vat, Gosê mi vatena to ser o. Ti kerem ke qalê mesela Gul bi Sinêm bike. Kalê rozê sewe vat, Xortê mino delal, ez mesela Guli bi Sinêmi çik a, çi tabawa nêzono. Ez hende ki zononi ki mavênê Guli bi Sinêmi di çîyo di zaf muhîm vêrdo ra. Esl neslê na mesela çik o, çi waxt se bîyo, aye nêzono. Tek jû raa di xo esta. Ti gereko sêrê mesela Guli bi Sinêmi, Sinêm ra pers kerê. Va o to rê qêşî kero. Î ra ber kes hona esl neslê na mesela nêzano. Ama ê Sinêmi kî tek jû şertê de xo esto. Kamî rê ki mesela xo qeşî bikero, serê yî dano piro. Kotanî vat, Kalê mi, mi to rê vatbî ki mi ver di raa bîni çin a. Hênî bo kî, nanî bo kî, peynî de serê xo don piro na sarbena rae. Kalê sew ro ci rê va, Welatê Sinêmi hênî dûr o ki ninga benî ademî, ninga qulê di ningî hên rehet nêkuna ci. Wexto ke mesela wertê Gule bi Sinêm ra vêrda ra, senên waşto ke, senên waşto ke Gule bikiso, dima kî xo bikiso. Ama qemîşê Gule nêbîyo ke aye bikiso. Tam 40 roz û 40 sew wayîrê xo rê minete kerda ke ya canê î bi Gula pîya bigêro ya kî îno çimonê benî adem ra dûr fîyo ke va kes sirrê îno mezano, na mesela meyêşo pê, cayê de mêro qeşîkerdene. Mineta xo nêjdî wayîrî de qebul bîya. Roza bîn sodir ke bîyo hêsar, benî adem ra dûr, Gule bi xizmetkaronê xo ya pîya mekanê xo de, mekanê xo yê bîn de dîyî. O no, ninga benî ademî hîn rehet nêkuna mekanê Sinêmî. Jûyo ke ebe sirr û keramete reşto mekanê Sinêmî, mesela îno Sinêm ra gos na ser, o kî canê xo ra bîyo. Sinêmî serê yî do piro. Kalê rozê sewe ke nanî va, qeşîya xo birnê, Kotanî de tenê seyr kerd, hela taba terseno ya kî nêterseno. Qayît bi ke rûyê Kotanî de qe nîsanê tersî çin o. Ci rê salix da. To onca na raa şayîne nêşayîne bîyî xo ver, so, to ke hawt koy eştî pê xo, pê xo de verday, sonay rastê çetê de raye benay. Sek mi to rê daha raverî kî tarîf kerdîbi, raa ke hatê raştî ser şikîna, sona Kela Zebanîyo de vecîna. Raa ke hatê çepî ser şikîna, a kî sona koskê kena Saê Perîyo de vecîna. Ti ne raa hetê çepî ra ne kî raa hetê raştî ra meso. Ti xo dust de hênî werti ra, hênî wertê dar û berî ra, wertê der û derxalo ra, birr û tir ra, piro de so. Hata ke to hawt koyê bînî xo dime verday, şiyay rastê Kela Cino bîyay. To ke Kela Cino dî, ne xo wedare, ne kî biterse. Xora ti se bikerê kî cinî to vênê, ênê to gênê pê. Cino ke ti dîyayî, îno de mekuyî ceng. Xayeta to ebe înona nêsona. Ti ke îno de ceng kuyî, î to kenê çivik û çivik, ne canê to mono, ne kî royê to mono. Îno dest de xeleşayena to nêbena. Ti ke kuta îno dest, selamê Avdel Musayî îno rê vace. Vace ke selamê Avdel Musayî sima rê esto. Î qarsê to nêbenê a waxt. Hên bike ke kulika cino ra jûyî xo dest vîyî. A kulike to rê peydo lazim bena. To ke kulika îno ra jûyî fîte ra xo dest, ti biwazê mewazê kî, ti biwazê mewazê kî, î to de kunê ceng. Eke îna to de kutî ceng, ti ci rê vace ke topa wayîr û starê dîna û dare sima ro gino. To ke hên va, hergo jû cine hetê ser perrena ra, yaxê to îno dest xeleşîno ra. Yaxê to ke îno dest xeleşîya ra, a kulika ke to îno ra giroto serê xo ser ne. A taw ti hem çim ra benay vîndî, keşî ra nêasenay, hemî kî namê senê mekanî zerrê xo ra vernenay ra, kulika cino to ay ser benê. Ti ke biresê mekanê Sinêmî, ancax ebe kulika cinona resenay mekanê Sinêmî. Ti ke şiyay reştayê mekanê Sinêmî, kulika cino xo ser ra veci, baxçeyê Sinêmî cayê rind de wedare. Wedare ke kes raye mebero ser. Dima bitekne so lewê Sinêmî. Sinem çiqa ke amayîna to rê sas bo kî, mordemo de kamil o. Hîrê roj to keno meyman. Roza çarîne sebebê amayîna to to ra pers keno. To ke persê xo ci ra pers kerd, cewabê persê xo ci ra waşt, o waştena to qebul keno. Roza bîne berberê Sinêmî porrê to tereno. Xizmetkerê awk kenê to ro, to anê huzbarê Sinêmî. Sinem xizmetkaronê xo berberê xo ya rusneno qonax. Ver keno ci, mesela xo to rê qeşî keno. Mesela xo ke to rê qeşî kerde, qedinê, dore êna sere pirodayîsê to. Sinêm ke to rê vat, êdî urzi şartê mi bîya hurindî. Ti a waxt Sinêmî ra minete bike. Vaze ke, ez zonî ke ti serê mi danay piro. Hona ke to serê mi nêdo piro, to ra mineta de mi esta. Eke mineta to pers keno, ci rê vaze ke, ez wazon ke hona ke to serê mi nêdo piro, hona ke ez nêmerdo, rêyê vêcî teber baxçeyê to de mirdîya xo ya xo rind mird kerî. Baxçeyê to de mirdîya xo rindekîya na dîna de sêr kerî. Mi ke baxçeyê to de rindekîya na dîna de mirdîya xo ser sêr kerd, dima bêrî xo teşlîmê to kerî, to serê mi piro dê. Sinêm ke mineta to qebul kerde, so baxçe de xo biresne kulika cino. Kulike serê xo ke çimo ra vîndî bi. Eke raxeleşî, ebe kulika cinona Sinêm dest de xeleşîna ra. Zobîna kî xeleşayîna to çin a. Kalê rozi bi sewa ke her çi Kotan rê salix da, ci ra oxirê xo waşt. Ci ra oxirê xo waşt, vat, ebe xêr û selamete so, ebe xêr û selamete so, agêri bê. Ti ke ebe xêr û selamete gere ya amay, bê mi rê kî mesela Guli bi Sinêma mi rê kî qeşî ke. Ez kî merex konu. Kotanî xatirê xo, minetdarîna xo kalê hêrdîsipê ra waşti. Waxto ke vêco rae, kalî vat, to ebe hurmeno karên xo yo virênena îspat kerd ke ti xorto de kêro baqil ay. Ez guman kon ke ti na dolimi kî karê xo ebe xêr û selameta anay hurindî. De hadê raa to açox bo, oxirê to açox bo. Kotan reyna xatirê xo waşt, nîst ostorê xo bî aspar, verê xo çarna rae, ostorê xo ramit kut rae. Gina rae şî. Pesew şî, perroz şî, Ne vat germê peroc o, ne kî vat sewa tarî ya. Ostorê xo ramit, hata ki hawt koy xo dima verday. Ama rêst çetê de raye. Rê raa hetê çepî ki sona koskê kena serayî, a raye de sêr ke. Rê kî raa hetê raştîya ki sona kela zavanîyo, a raye ro sêr ke. Dima kî ostorê xo, xo dust ramit, wertê darê bêrî ro, wertê darê bêrî ro, wertê derê darxanî ro, wertê birr û tirrî ro, da piro, ebe araqa hawt koyê bînî xo dime verdayî. Wexto ke hawt koyê bînî xo dime verday, dûrî ra boverê derî de kemer ra kela cino asê. Kotanî kela cino de sêr kerd. Ostorê xo hatê kela cino ser remit. A wext bî hayleme û axiser, her ca ra veng ama gos. Ters gina zerrê Kotanî ro. Vatena kalê rozê sew arde xo vîrî. Wexto ke vatena kalê hêrdîsipî amey vîrî, tersê ho rema. Hona ke cino qalê î nêkerdo, Kotanî vat, "Mi sima rê selamê Evdal Musay ardo." Na vatena Kotanî ser o cinî têde bî sukut. Kotanî ostorê xo ramit. Cino sêr kerd ke benî adam ebe be xo hatê qela ser sono. Hîrqî şirqî ginê cino ro, Kotanî wîyayî. Kotan ki kut deri, sêr kerd ki îzad haye di tenî cinî jû keneka de zaf rindeke gurota wertê xo, pê xecelînê. Hatê ra keneka xecelînê, hatê ra kî vanê çarsembi, poncsembi, rozo morenê. Rozo morenê, Kotan rê vatî, vanê, bê ma na dere de çuta kay keme. Kotan ki vengê îno êşa pê, ostorê xo ra ama war, cawo ki ostorê xo ra ama war, îsad ostorê xo girê da, îno de sêr kerd. Qayt bî ki cino kulika xo veta, jû dare ser o nê ro. Kotan giran giran hatê cino ser şî. Cino hênî zana ki Kotan êno îno de kay keno. Hênî wîyayî, hênî wîyayî ki hêbeto ra tasela bî. Wayîş ver tasela bî. Kotan no firsend zana, sek fersale arde ra ci, xîl bî, kulika jûyî giroti xo dest. Cino ki sêr kerd benî ademî kulika îno giroti xo dest, kerdî hayleme û axser. Êndî çiqa ki cinî estê, dormê Kotan de amayî pêser. Kotanî firsend nêda ci. Gêra ya îno ser, ci rê vat, "Topa wayîrî û sitarê dîna û dari sima ro gino." Pêser pêser û rê, di rê, hîrê rey vat. Kotanî sek qalê topa wayîrî û sitarê dîna û dari kerd, hergo jû cini hatê ser perrê ra şî. Kotan şî ke sêro lê ostorê xo, sêr kerd ke keneka rindeka ke cino pê kay kerdêne, delxê xo vurna. Bî helika gizikine, nîsti ra ostorî î ra. Nîsti ostor ra, ostor ramit, ostor fetesna. A ninge omedê Kotanî ostorî ra birya. Kulika cino nêye xo ser, zerrê xo de mekanê sinêmî vêrna ra. Seke zerrê xo de mekanê sinêmî vêrna ra, hona ke mordemî helmo gureto, zerrê piskanê xo ra nêdo teber, mekanê sinêmî de vêca. Sêr kerd ke mekanê sinêmî cao de îpîsiz o. Çiqa ke vazê hente yajîye de girs a, têde merge yazî ya. Wertê merge yazî de baxço de zaf rindek aseno. Nêjdî bî şî lêwê baxçî. Wertê dar û berî de, wertê gul û sosino de qonaxo de zaf rindek dî. Kulika cino xo ser ra veti, eşti heqibê xo, xo çarna qonax, qonax ro şî. Şî verê kiberê qonaxî, wexto ke reşt verê kiberê qonaxî tenê findet, şî da kiber ro. Xizmatkaronê sinêm kiber kerd ya. Kotan ke xo ver de dî, sas bî mendî. Sêr kerdî ke raşta ke xorto de semo pak verê çêmerî de findeto pîno. Xizmetkaro vat, "Bira, bira, ti kam ay? Xêr a nanîn, ti koytî ra amay, sa amay naca?" Kotanî vat, "Ez meymanê Heqî yo, xêr a, amo ke sinêmî bivênî." Kotanî ke hên va, xizmetkaro o gurot zerre. Berdî hewsa verê kêberî, zerre de dayî findetene. Vatî, "To rê zamet, ti îta de finde, hata ke ma xebere dê sinêmî." Wexto ke xizmetkarî şî ke xeberê sinêmî dê, Kotanî kulika cino heqibê xo ra veti, nêzdîyê çirtika awki de, qilasê jû dara girsi de dardi wê. Dima xizmetkar vecîya amay, o guretî berdî huzbarê sinêmî. Sinemi kî amayna meyman rê sas bî. Ama sêr kerd ke meyman qefilîyo, zaf qefilîyo. Ci rê vat, "Kerem ke, xizmetkarî to berê oda meymanu, îhtîyacê to çik o bivênê. Bori, bisimi, biarêşî, retîna xo de sê ke." Sinêm ke nanî va, Kotan ust ra, xizmetkaruna çita şî oda meymanu, xizmetkaru ci rê xizmeta nêbî kerdî. Werd ardî nay ro, berdî awki kerdî piro, ci rê ca hazir kerdî. Kotan ke werdê xo werd, şî kut ra. Hîrê roj ke arêşîya, roza çarîn xizmetkaru Kotan gurot berd huzbarê sinêmî. Sinêmî vat, "Bira, raa meymanu hên ret ret nêkuna mekanê mi. Ti se wertê nî kor û xelişey ra amay?" Kotanî va, "Xiziro Kal oxirê mi de heval bî, ez amo rêşt uyta." Sinêmî vat, "Amay xêr amay. Durumê to de aseno ke ti mordemo de baqil û zerrîvêsaye yî. Xêr amay. Ma amayna to xêr a ya kî xêr nîya, çik o? Çi gêrenay? Çi xebere fetelînay?" Kotanî qalê Zeycan bi şartonê pîyê Zeycana kerd. Vat, ez cad kon ke hîrê teno sertonê pasay bîyarî hurîndî. Sertê pasayê ma yê hîrêyin cewabê persa yî bimusinî kî sêrî î rê vacî birêşê miradê xo. Sinemo ke Gul ra hînî hez kerdo, adirê zerrîye çik ya rind zano. Ebe merex pers kerd. Ma persa pasay çik a? Mesela ke pasa merex keno, a perse çik a? Kotanî vat, pasa wazeno ke bimuso, ela Guli to rê se kerdo ke tu Guli dest de axuzar menday. Na vatena Kotanî zê qerşune amê ginê ebe sinê Sinêmî ro. Şî zerrê piskê Sinêmî kerdî kul, zerrê piskê Sinêmî piskit. Kulê ke zerrê piskê Sinêmî de î kulî axme kerdî. Xeylê waxt ke xo ver da qayt kerd ke, fikirîya ke, serê xo kerd berz Kotanî ro sêr kerd, ci ra pers kerd. Ti nika amay ke mesela min û Gula bimusê? Kotanî va, heya, ez amo ke mesela sima bimusî. Sinêmî vat, madem ke ti wazenê mesela min û Gula bimusê, bê ma şîme oda mina tek esta, şîme oda. Kotan ust ra kut Sinêmî dima teverê tepîya şî hewsa qonaxî. Hewsa qonaxî zaf girs bîyî. Têde hem dar û ber, gul û sosinî, hemî kî çirtika owke bîyî. Sinêmî Kotan gurot hatê raştî ser berd. Tenê ke şî nêşî Kotanî sêr kerd ke pê qonaxî de qafikonê însanu ra jû oda girse da viraştene. Binê kerangê jû de kî hurindîya jû qafike hona tal a, hên tal mondayî ya. Ebe çimonê xo ya înam nêkerd, çimê xo mîstayî. Çimê xo mîstayî nêdayî, duwarê oda de qafiko ra ber ne kemere ne kî dar dî. Sinêm kiberê oda kerd ya, kut zerre. Zerrê oda kî kemer ra virajayî bî. Oda zaf rindek asena. Hatê jû de kî qilancika de şaye hênî niştîbî gilê dara huske ra. Sinêmî defê rê gêraya pê xo de Kotan ro sêr ke ke Kotan sas bîyo mendo. Ci ra pers kerd. Nika ti merex kena ke duwarê teberî çay qafikonê însan ra viracîyî, duwarê zerrî çay kemer ra viracîyo? Hênî yo? Kotanî vat, heya, ez merex de mando. Acaba çay hênî yo? Acaba çay qafikonê însan ra viracîyî duwarê teberî? Sinêm va, î qafikê huşkê ke teberê duwarê oda ra qafikê însanon ê. Mi î qafikê hatê teberî ra nê duwar ra ke canê xo ra bîyayîne çik a, aye mordem ebe canê xo ya bivêno. Bivêno ke gos neşatonê mi ser no. Zê to xeylê însanî hêşayê pê ke mavênê min û Gule de meseleyê vêrde ra. Eslê na mesela meraq kerdî. Ama senê qeyde wa nêzono, kutî ra amay mekanê mi. Amay ke mi ra mesela min û Gule bimusê, bihêşî pê. Merexê zerrê xo ronê. Merexê zerrê xo ronê, agêrê sêrê. Ama mesela ke wertê min û Gule de vêrda ra, mi sondî werdo ke, wad kerdo ke, hata ke min û Gula wes bimanime, na mesela mavênê min û Gule de bimano. Ma ke merdîme, ma de sero binê hêrdî. Dîna alem rê kî ayan bo. Aye ra ke şartê mi no ke, kam ke bêro vaco ez wazon ke îlam ke mesela Gule bi Sinêm ra bimusî, îno rê mesela xo eke şartê mi qebul kenê qeşî kerî. Şartê mi kî o ke kam ke mesela mi gos nê ser, musa, serê yî don piro. Seke mi to rê vat, xeylê însanî amayî. Amayî ke mesela min û Gula mi ra bimusê. Kam ke ama, mi gurot xo de ard na oda, qafikî musnayî ci, hal û haket ci rê qeşî kerd. Neşetê xo ci rê kerd, şertê xo mi birna. Mi ke şertê xo ci rê vatî, tayîne şertê mi qebul nêkerdî, gêray ya şî, hênî wes û war. Înono ke şertonê mi qebul kerdî kî wayîrê nî qafikon ê. Nîno ke şertê mi qebul ke, mi mesela xo ci rê qeşî kerde, mi serê nîno da piro. Qafikonê îno ra kî mi no duwar virast. Nafa kî ti nawo vêcayê amay. Amay ke mesela min û Gula bimusê, serê pasayê xo rê qeşî kerê. To şertê mi êşay pê. Eke wazenay to rê kî mesela xo bi Gula qeşî bikerî. Cewabê persê to bidî, dima kî serê to piro dî. Sinêm ke nanî vat, hetê ra ters gina zerrê Kotanî ro. Hetê ra kî xelê zeycanî ebe şertê pasayo peynî ama ra vîrî. Sêr kerd ke raa de bîne çin a. Eke peynî de Sinem minete qebul bikero, beno ke ebe kulika cino xo dest ra fîyo, serê xo sano uza ra bi rexeleşîyo. Na arde çimonê xo ver. Tenê findet, Sinemî rê vat, Heya, ez kî wazon ke mesela sima fekê to ra bihêşî pê, bimusî, merexê zerrê xo ronî. Kotan ke nanî va, Sinem gêra ya ci, ci rê neşetê xo kerdî. Xorto, bê na dawa ra ravêre, bê na sewda ra ravêre. Hona to ver de omiro de derg esto. Yagêri so, so kê xo, xo rê zerrîya xo ya gore jûyî bivêne, birese miradê xo. Mebe sebebê canê xo. Rindekîya hewle, rindekîya zerrî ya. Ê şiklo şekilî nîya, ê şiklo simayî nîya. Kotanî vat, Nê, nê, mi hendayê çetinî û zametî dîya, vêcû amo îta. Mi malê milkê xo, werd û wareyê xo, zerrîya canê xo ca verdê. Amo ke mesela to bi Gula bimusî. Yagêrî sêrî, miradê xo rêşî. Na game ra tepîya, yagêrayena min û mandena min a çim de ferq nêkeno. Ez wazon ke mesela sima bimusî, qe ke nê merexê zerrê xo ronî. Sinêmî vat, Mi to rê şertê xo vatî, to rê neşetê xo kerd, to gos nênana neşetê mi ser, şertê mi qebul kenay. Êndî guna to vilê to de bo. Madem ke wazenay, ti gos ser ne, ez to rê mesela xo qeşî bikerî. Dima kî şertê min a gore serê to don piro. Serê to piro dî. Kotanî vat, mi ad û wad kerdo ke heta ke waştena mi nîyama hurîndî, ez nêrişto miradê xo, cad bikerî ke xo ver bidî ke na raye de serê mi sero kî ez wastena xo ra mevêrî ra. Di kerem ke mesela xuy bi Gula mi rê jû bi jû qeşî ke. Kotan ke neşetê Sinîmî qebul nêkerd, waştena xo de mand. Sinîmî va, de eke hênî yo îta finde. Ez xeber bidî xizmetkarû, bêrê xizmeta azata to bivênê, dima ez to rê mesela xo bi Gula qeşî bikerî. Na vatena xo ra tepîya Sinem vêca teber, vengê berber û xizmetkaronê xo da, berber û xizmetkarî amay, Kotan girotî berdî qonax, berd kerdî hekûke, awke kerdî piro. Pirêno sipî day pira, Kotan hênî pirêno sipîya girotî ardî. Girotî ardî oda teke. Sinem ke vêca ama, berber û xizmetkarî rusnay qonax. Kurşîyê xo girot, kurşîyî kî da Kotanî. Kotan kurşî ser o nîst ro, Sinîm qilancika şayê musnê Kotanî, ci rê vat, Gula ke vanê kî na wa. Kotan qilancike ro sêr ke, Sinîmî ro sêr ke, sas bî mend. Ni besikerd çî vazo, ni kî besikerd çî pers kero. Sinem gêra ya ci, ebe qilancika şaya vat, Gulê hênî yo ya kî hên nîyo? Qilancika şayê serê xo xo ver de hejna, ard o mani ke vatena Sinîmî rast a. Nafa kî Sinem gêra ya Kotanî, Kotanî ra pers ke, ti hênî zanay ke Gulo rindek a, rindeka dîna alemî ya. Hênî yo, nika ti xo ra pers kenay ke na qilancike çik o çi taba wa. Hênî yo, to ra ravêr kam ke ama cê to sas bî mand, têdînî kî xo ra na xeber pers kerde. Çi taw ke mi ci rê mesela xo bi Gula qeşî kerde, îno fam nêkerd ke çayê Guli bîya qilancika şaye, çayê Guli qilancika şaya. Dima kî verd kerd ci hurdî hurdî, jû ve jû mesela xo bi Gula Kotanî rê qeşî kerde. Maa mi pîyê mina dewletî bî. Ez kî xorto semt bîyo. Mal û milkê ma hênî zaf bî ke kar û gurû kerdena mi wazim nêkerdêne. Mi destê xo nênêne kari ra. Tek jû karê de mi eştbî. O kî sayd bî. Xo rê şîyêne sayd, şîyêne av, şîyêne zerezo, şîyêne geyîg mi nên pira. Çi wext ke canê mi biwaştêne, bîyêne aspar, şîyêne sayd ez. Di tenî ostorê ma eştîbî. Jûyî ostorê vayî bî, zey vayî şîyêne, jû kî ostorê wartî bî, zey bulişikî wertê varsî de perrêne ra. Ez rozê onca bîyo aspar şîyo sayd. A waxt şîyo rastê Guli bîyo. Guli zaf kêneka rindeka de xoserî bî. Zaf rindeke bî. Seke çimê min û Gula gina jubînî, adir gina zerrîya ma ro. Ma îza de asiqayîme jubînî, ma siqayîme jubînî. Zerrîya mi kute aye, zerrîya aye kî kute mi. Ma hên ke ma şiqayîme jubînî, ma nêşkayîme ke jubîn ra dûrî bimanime. Ma nêşkayîme jubîn ra biabirîme îza de. Ma ke amêne têlewe, ma matê jubînî bîyêne, ebe saetona hênî mandêne. Ma sêr kerd ke ni Guli bê mi findena, ni kî ez bê Guli findona. Ma qerer da jubîn ke jubîn de bizewicîme. Mi hal û haket maa xo rê qeşî kerd. Maa mi bi pîyê mina şî Guli mi rê waştî. Hîrê rocî hîrê sewî veyveyê ma kerdî. Êndî dîna bîbî ma, keyf keyfê ma bî. Sinem a waxt gêra ya qilancika şaye, qilancika şaye ra pers ke. Gulê, hênî bî ya kî hênî nêbî? Qilancika şaye serê xo di-hîrê rey xo ver de hejna, ard ra a mani ke Sinem vatena to raşt a, vatena Sinem raşt a. Dima Sinîm vat, ebe na qeyde wa rocî, aşmî, serrî, asmo serrî fetelnayî findetî. Serê na dîna gewrî de ma ra baxtîyar kes çinê bî. Min û Gula hênî ma şiqayîme jubînî ke ni rocî, ni sewî ma jubîn ca vernêdêne. Teyna cayê ser de nêşîyêne. Ma şîyêne kotî, pîya şîyêne. Sew û roc hên ma qayîtê jubînî bîn ke ma jubîn ra hên hez kerdên ke ma tima kefê esqê jubîn de bîme. Ma xatirê jubîn zanêne, qêmisê jubîn nêbîyêne. Qêmisê jubîn nêbîn ke ma jubîn rê vacim ke çimê to ser ra burî estê. Rocê, rocê maa mi merde, dima kî pîyê mi merd. Qonax û dewleta ma îno ra mi rê mand, ma rê mand. Xizmetkarû kar gurû kerdêne, min û Gula kî kef û esqê jubîn de bîme, kef û esqê xo de bîme. Eke şîyêne sayd, ma pîya şîyêne. Gulî nîştêne ostorê vayî, ez kî nîştêne ostorê wartî. Sey îsonê ma hên qayîtê ostoronê ma kerdêne ke ostorê ma zê hak beriqîyêne. Êndî kotî ke beno nêzono, rocê jû erebê de zinar Guli vêneno. Zerrîya xo kuna Guli. Serba Guli qankerdene kî jû pîra de cazûyê esta. Aye fîno raye. Aye keno mavênçî. Pîra cazûyê êna soyîna ebe yaxeyê Guli ra, eke Guli qan kero. Ci rê tore bi tore haletîyo ana. Ci rê vana, xêrca nî Sinêmî ra semto rindekî çin ê? Çik o ti nan kutay bilîya Sinêmî? Guli ci rê vana, nê, mi çim de serê na dîna de Sinêm ra semto rindek kes çin o. Ez gul o, Sinemîk bilbil o. Ez gula Sinêmî yo, Sinemîk bilbilê min o. Dima kî pîra cazûyî kena teber, rusnena. Wextê ra tepîya pîra cazûyî oncî êna. Halît dana Guli, ci rê vana, tew ma Sînem çik o ki? Hela rê bivêj tever, sêr ke ki serê na dîna de çi semtê rindekî xortî estê. Hêfê na rindekîya to nîyo ki to omrê xo Sînemî rê feda kerdo. Bê ez to bêrî koskê Ereb Axayî, sêr ke ki çi semt û delalî estê. Teyna semt û delalî kî nîyo, wayîrê sanî û qudretî yo. Qamçîyê de xo esto, î qamçîyê xo ya çik ro do, şik û sekilê sima xo vurneno. Ma Sînemê to dest ra çik êno? Sînemê to çikî rê beno? Pîre sêr kena ke Gul rehet qan nêbena. Nafa kî pîre ci rê vana ke, ebe riza xo ênay bê, eke nênay, qamçîyê Ereb Axay gêno xo dest, dono Sînemî ro, Sînem kon dilqê morî, va serê herdê dûna ra kas bo. Neyse, velhasil, elem kena, qulem kena, Guli tersnena, Guli qan kena. Guli ki qan bena, Guli ki qan bena, pîra cazûyî rê vana ki, min û Sînema dayîm pîyayîme. Ma tima çutayîme. Ez bê wacikî nêşkîne hetê ser sêrî. Vatena na Guli ser, pîra cazûyî vana ki, rocê ki Sînem hûndî bî, bê ez to bêrî koşkê Ereb Axayî. Guli onca ci rê vana ki, ez nişkînî ebe sewe bêrî. Ez nişkîn pesewe bêrî. Min û Sînema kî hîn jubî ra hez kenîm ki, o ki kuno ra, dayîm serê xo nano serê zanîyê mi ser, ya kî nano hermê mi ser hênî hên ra sono. Ez qemisê î nêbon ki, î hênê î de bilewnî. Hata sodir hênî hermê mi ser û ya kî zanî mi ser ro hên de sono. Ez qemisê Sînem nêbon, Sînem bêeşo xo hên ra. Pîra cazûyî vana, çarê de xo esto, o karo de rehet o. Ez ju moreka hûyn don to, wexto ke Sînem serê xo na zanîyê to ser hên ra şî, hênê xorî ra şî, na morek gosê Sînem ki, serê de Sînem banişta ser o roni, îza ra tîpe so se kenay bike. Hata ke ti nîyamay, moreka hûyn gosê î ra nêveti, o nêhêşino xo. Hênê hûyn de maneno. Ti ke amay, serê î berz ki, zanîyê xo ser ni, moreka hûyn gosî ra veci, o a wext hona hêşino xo. Guli ki nêçar manena, vatena pîra cazûyî qebul kena. Pîre moreka de hûynî dana Guli, vêrena ra sona. A wext Sînem ebe axuzarîya xo ya qaytê Guli bî. Guli ra pers kerd. Gulê, hênî yo ya kî hênî nîyo? Guli nîkilga xo ver de nê ro, ard a mani ki vatena Sînemî raşt a. Sînemî axîna xo onte wê, vat, a sewe ez ki hênê xorî ra şîyo, Guli moreka hûynî kena gosê mi, sona seyîşî rê vana ki mi rê ostorê vayî zeng ki, bonci verê kîberî. Guli tek teyna caro nêvêca, nêşîya teber. Xizmetkaronê ma bi sayîsê goligonê ma sas benê. Guli mi oda mi de ca verdana, teyna vecîna teber. Ama kes nêtewreno ci rê taba vaco. Seyîs ano ostorî zeng keno, gem keno, onceno verê kîberî. Gulê êna asper bena, nisena ci sona. Sona binê şuki de resena pîra cazûyî, aye be pîra çut kunê raye. Êndî çiqa ke ostorî ramina, êna verê koşkê Ereb Axayî. Ostor ra êna war, kuna zerrê koşkî. Verba sodir vecîna teber, kuna raye. Her jûyî raa xo ra sonê. Guli ke êna kê, seyîsî rê vana, astorî ber girê de. Ebe be xo gêna lê mi, moreka goşî gosê mi ra vecena, xo nana ro hêwn. Serê mi gêna serê zanîyê xo de nana ro, xo kî nana hêwn. A roze ra tepîya Guli her sewe, ez ki hêwn ra soni, moreka hêwnî ana erzena gosê mi, bena asper aye bi pîra, pîya sonê koşkê Ereb Axayî. Binê tesîrê şan û qudretê Ereb Axayî de manena. Î de bena heval, musenê jubînî. Kêf û resqê xo de sêr kenê. Çiqa wext ke na qeyda wa vêreno ra nêzoni, ama rocê Guli mi ra ravêr hêwn ra sona. Ê mi kî hêwnê mi remeno. Ez vecîyo teber, şîyo ke tenê xo rê tenê bifetelî. Şîyo ke bifetelî, çi bivênî? Ostoranê ma de qe teqet nêmanda. Heywanîya xo ra vecîyî, helejîyî, bîyî astik û postik. Hênî bîyî ki êndî nas nêbenê. Seke mi to rê va, sayîsonê ma hên ki qaytê ostoranê ma kerdêne, ostorê ma zê haku bereqîyêne. Mi ki ostorê na hal de dî, vengê seyîso da, vengê seyîso da ci rê vat ki, lawo ez nonê to donu, ez doyê to donu, heqa to kî donu. Ma ti çay qaytê nî ostorê ma nêbenay? Nî ostorî no çi hal o têyî? No senê hal o ostorî têyî? Seyîşî vat, ma ki qaytê ci mebimi, nî ostorî hurmena kunê î hal. Rê nî ostorî ro seki, rê kî ostorê bîn ro seki. Mi va, eke hênî yo sebebê xo çik o? Çay kuto nî halî? Seyîşî ra vengê nêvêca. Mi ki zaf zor kerd, seyîşî vat, to ra de jû mineta mi esta. Çiyo ke ez to rê qeşî kon, Gul rê mevaci. Mi ki wad ke Gul rê mevacî, seyîşî mi rê hal û heket jû bi jû qeşî kerd. Vat Guli her sew jû ostorî gêna vecîna teber. Bena aspar sona. Rê ostorê vayî, rê kî ostorê wertî rê nîsena ci sona. Mi pers kerd ki kamta sona, kamta sona, kamta êna? Seyîşî sondî werd, vat nêzonu, hend xeber ki vecîna teber. Ez aye vêna. Mi vengê xo nêvet. Amo zerre, şîyo kuto cila xo. Ama hûn nêkut çimonê mi. Xeylê ke fikirîyo, mi qerar da, xo xo rê vat, ela ez xo hûn nî, xo maxsus hûn nî. Se kerî Guli ke usti ra se kena? Wextê ra tepîya Guli bî hêsar, ê şî xo, mi xo na hûn, mi xo na hûnê xorî, maxsus hêwno ver de xurro. Guli ki xurayîsê mi eşîyê pê, çîyê çîyê ard kerd gosê mi. Kincê kolê xo gurutî pira, oda ra vecî teber. A wext tenê giranî nîsti canê mi. Ama onca ki mi xo zor ke ez usto ra. Mi çîyo ku Guli kerdo gosê mi gosê xo ra vet, sêr kerd ke jû morek a. Ti nêvanay, moreka de hênî ya. Mi ki kincê kolê xo gurutî pira, dima vecîyo teber. Şîyo hewlîyî. Şîyo ki Guli kuta raye. Kuta raye şîya. Mi sêr kerd ki hata ki seyîs ostorî zen kero, Gule ebe ostorê wartîya xeylê raye gêna. Mi ci rê va, meşti Gule kamci ostorî ki wazena ci rê hazir ki. Mi rê ki ostorê bînî hazir ki. Ama hênî biki ki, ama hênî biki ki Gule ferq de memono, ferq mekero. Ez wazonu ki Gule dima kuyî, ela na Gule sona kotî, se kena, bimuşî. Sinêmî a waxt qeşa xo onca birnê, Gule de sêr kerd, ci ra pers kerd. Gulê, hênî yo ya kî hên nîyo? Gule nîkilika xo verdê ra xo ver, ard a mane ke hênî yo. Sinêmî reyna ver kerd ci, mesela xo bi Gula hurdî hurdî qeşî kerde. A sew hênî vêrd ra. Sewa bîne mi çîyê nêkerd ke Gule mesero ser, ferq mekero. Ferq mekero ke ez ha ci yo. Sewa bîne san de mi Gul rê va ke, giranî nîsti canê mi, hêwnê mi êno. Gule vat serê xo bîya zanîyê mi ser ni, rakuyî. Mi serê xo na ro zanîyê Gule ser, xo na hêwn. Wextê ra tepîya mi ke xo na ro hêwnê şirinî kerd xurri-xurri, Gule hênî zana ke ez hêwnê xorî der o. Ard moreka hêwnî kerde gosê mi, serê mi banişta ser o na ro, vecîyî teber. A ki vecî teber, mi moreka hêwnî gosê xo ra veti, giroti kerdi cebê xo, kincê kolê xo gurîti pira, dima vecîyo teber. Şîyo hewlî ki seyîs hao ostoro zen keno. Guli nîsta ostorê vayî, nêzon ki kamci het ser şîya. Ama ostor hento ki şîyo amo raye zano. Ezî ki nîsto ostorî, mi gemê ostorî sist kerd, ramit. Ostorî ez berdo verê koşkê Arab Axayî di veto. Ostorê wertî ki boa ostorê vay guroti, bî hîrrihîrra xo, ostorê vay kî pîkol kerd. Mi se ke ki ostorî nêvindenê. Mi ostorê vay îza ra ramit amo kê. Ti nêvanay Guli kî zerre de şik kena. Vana, ez çi waxto êni soni, ostoru qe veng nêfîst xo ro. No ostor ewro nêfindeno. Nî de çîyê esto. Hem hîn vana hemik tey vecîna teber, nisena ostorê vartî ra raa keyî gena. Eke êna verê kîberî, gemê ostorî dana seyîs dest, ci ra pers kena. Kes kut mi dima ya kî nê, kes mi dima ama? Seyîs vano nê. Gule êna zerre, mi de sêr kena, hên zana ke ez hona hûn der o. Serê mi bîyo giran ama hona nêşîyo hûnê şîrin ra. Çike moreka hûnî mi be xo hona kerda gosê xo. A roze çiqa ke şik kerd, aye tey de taba nêvet. Gule amê lewê mi de nîşte ro, serê mi na zanîyê xo ser, moreka hûnî gosê mi ra veti, mi serê xo berz kerd hûn reyîşo xo, maxsus ci ra pers kerd ke hona hayîg a ya kî hona hayîg nîya. Gule vat heya, ma ti serê xo qorrê mi ser ra nêveznenê ra ke ezî kî hûn ra sêrî. A rû ra hona hayîg o ez, hayîg mando. Qayt bîyo ke qeşa ke ez Gul ra hona nêeşîyo pê, fekê Gul ra vecîna. Mi mexsus Gul rê vat, Gulê, to hata ewro qeşa de nanên mi rê nêvati. Se bîyo to rê nanî? Ti nêwes a, kêfê to çin o çik o? Kêfê to çay çin o? Gulî vat nê, tabayê de mi çin o. Ma hurdmêno êndî çîyê nêvat. Serê xo na banîşta ser, şîme hên ra. Mi înam nêkerd ke Gulî mi jûyê bîn de bixapino. Ama çîyê ke zê kulî niştîbî ra zerrê mi, her ke şî mereq zerrê mi de bîyêne zêde. Aye ra ke mi waşt ke reyna sêrî sêr kerî ke ela hal û mecal çik o çik nîyo, ebe çimonê xo ya bivênî. Roza bîne sewe de Gulî ke vecîyê şî, ez kî kuto dime ra. Ez şîyo nêjdîyê koşkê Ereb Axayî. Mi ostor koşk ra dûr mergîye de girê da. Şîyo verê koşk. Qayt bîyo ke zerrê koşkî de reng bi reng çilayî vêsenê. Gulî bi Ereb Axaya kî kêf û alemê xo der ê. Mi ebe çimonê xo ya înam nêkerd. Zerrê mi ez werdo, ez werdo qedito. Mi tebat nêkerd, gêro ya, gêro ya bîyo aspar amo. Ti nêvanay ostorê bînî kî oncî boa ma girota bîya hîrrihîrra xo. Veng ke gino ostor ro, Gulî koşk ra herbî herbî vecîna, vecîna teber. Hem ostorê vay qefilîyayî bî, hemî kî ostorê waxtî tenêna pêt o. Gulo amê ver de mi ra şî. Qisawetê ez guroto, Gulo mi de qeşî nêkerd. Mi ra çîyê nêvat, hêni ver de mi ra şî. Hekmetonê Heqî de se ki no senê hal o. Ti nêvanay di roc ravêr kî Guli şik kerdo, kuta ra mi dima. Ereb Axay qamçîyê de sirrê xo do Guli, ci rê vato ki, eke kutay tengi qamçî piro de çîyê nami ki. To ki qamçî da piro, çik ki nami kerd, Sinem kuno î qilixî. Gule seke vêrde mi ra şî, şîya qamçîyê sirrî sandiqa xo ra veto, pê keberî de bîya tîk, xo dardo we, ez pîto. Mi kî seke kiber kerd ya kuto zerre, Guli qamçi da bi mi ro, vat, Sinem, ti salê kutik bê. Ez zad bîyo kutik. Sinêm onca a waxt verê xo çarna qilancike, qilancike ra pers ke. Gulê, hela vace, vatena mi raşt a ya kî raşt nîya? Qilancika şaye fir da, amê hermê Sinêmî ser o nîste ro. Nikilka xo xo ver de da hermê Sinêmî ro, di rey, hîrê rey ard a mane ke vatena to raşt a. Sinêmî ebe destê xo ya qilancike pernê. Qilancike perrê ra, onca şî dara huske ser o nîste ro. Sinêm reyna ver kerd ci, mesela xo bi Gula qeşî kerde. Hêya, Guli ez kerdo kutik eşto teber, ez kuto çolo. Guli be xo kî mande qonaxê mi de. Aqilê mi her çi birnêne ama şiklê mi şiklê kutikî bî. Ez kuto raye şîyo, ca bi ca fetelîyo. Kamî ke ez dîyo, dayî mi ro. Vatî ke, no merat kutikê kamî yo? Parçeyê non mi rê zêde dî. Ez hên ke bîyo zar, waxt mandî ke geber bî. Qayt bîyo ke çarê xo çin o. Reyna gêro ya amo welatê xo ser. Şîyo verê keberê jû kalê pîrî de serê xo mi na semîge ser. Pîr qaytê mi bî, zerrê xo mi rê vêsa. Parçeyê non ard eşt mi. Ard eşt mi ver, şî mêrdê xo ard, ci rê vat, hela bê sêr ke, çimê nî kutikî çiqa mandê çimonê Sinêmî. Defê rê piro sêr ke. Kal defê rê mi ro sêr ke, gêra ya pîrî rê va, ti çi çîyê de nanên vanay? Sinem ke bieşo pê, serê ma dano piro.